Tabok khe thanglai tonglaio. Kolkata o thanglaigani hi aisiri siri phailaijak. Train kagani hi yang khe train mangno. Yang bo train. Train naidi. Khe AC jat yang khe AC ya chini train abo khe mamlai last o ma thangnai. Hwnkhe hinglai tonglaio. Hwnkhe norokno shoot khai phunuknai hwnkhe norok nai tongdi paiya swk jora twi. Cholilai tonglaila ha amosrok kwnwi. Dada ni yapri hamya ni bangwi cholilaijak. Naidi train. Yang khe AC jat train. Phai aisiri siri ma phaila ha. Koita kakha? 6ta bajejak. Hakhe train o sokphaijak mai mui chajak ya. Khe train o kabui norokno phunuk sinai. Tabok hwnkhe belai train start wngkha, hwnkhe chwng tabok thang tongo. Hwnkhe norokno je mansak khai phunuknai, hwnkhe norok nai tongdi, paiya swk jora twi. Tabuk phailiya wng phalang. Salaimani he, ang tino thumai laijak. Ole, da to mani. Class de. Chai tong bai la ha. Le alok bazar. Alok bazar bo chai tong ha. Chai de. Alok bibo thong chai tong ha. Thok jeng mama ni alok bazar. Akra moso. Taka akra moso bai chalai nai tong ha, alok bazar bo tongo, akra moso bo tongo. Akra moso chasdi. Akra moso bo chai tong ha. Le, roti kothok ja. Le, atimo ko nukjak tongkha. Saba le, ko sai tongbai bo. A few moments later. Mai masa lai chaliya chwng tabuk dada mai o khe mani kai tongkha. Gas ni mani. Hor kotor mai masa lai chaliya. Tamo samsung mai masa ya. Sagra di. Musa samsung de mai apo jakmani tiba nai ta ha. Ini mai masa nai te mai masa ya da sidiya. Borok chamma wng tongkha oro jaga o lwngkan. Koi mai masa bai abo borok sai pai bai chini dolok simi ni masa ekhon. Mana ang ma hor ni bagwi train bo khorang bai cha thai ba ba wng tongkha train bo bokho ganda ro jing ba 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 wng tongkha. Seat kwrwi hai si. Joto se asok baijak. Joto se asok baijak. Ule. Ule. Yang khe live khai tongo. Twi ma tukuliya, ma suliya. Angur samar bai busuk ticket nai. Twi rok tabuk jam chini favorite traditional food hinwi chwng twi phimani. Akra moso khaimani bo ruti lasa khe chwng chalai laha phungo. Aswk bai no chwng tini bobo gas mak ma tong laha tabuk. Chwng tabuk khubai laha khe train ni horn se pong deya. Hai bwkhe chini phone so bai khubai rang liya.